Girl can't bother him, he's trying to kill me! Oh no! What are we gonna do? Good idea! Can I ask you to bow open the door right now? Never! Okay, let's do it! That's it! I'm gonna bust down the door! Uh-oh. Surprise, motherfucker! Class Ketchup Bow! How dare you grind me? That's it! You grind 7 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